Lèsnan tokante di fe. AT. Jones. Fe ta e dependensia riba e Palabra di Dios so, i spera e Palabra ei so pa hasi loke e Palabra ta bisa. Hustifikashon pa medio di fe e ora ei ta hustifikashon dor di dependementu riba e Palabra di Dios so, i verwagt e Palabra ei so pa logra esei. Hustifikashon pa medio di fe ta hustisia pa medio di fe. Pasó hustifikashon ta sea deklará hustu. Fe ta bini dor di e Palabra di Dios. Hustifikashon dor di fe, e ora ei, ta hustifikashon ku ta bini dor di e Palabra di Dios. Hustisia dor di fe ta hustisia ku ta bini dor di e Palabra di Dios. E Palabra di Dios ta kumpli ku su mes. Pasó den e kreamentu di tur kos, el a papia i asina tabata ta. I ora e tabata ta riba tera, el a kalma e laman furioso, purifiká e leprosonan, kura e malunan, lanta e mortonan i pordoná piká. Tur esaki dor di su palabra. Einan, tambe, el a papia i asina tabata ta. Awor e mesun kende den kreamentu a papia i asina tabata ta, e mesun ku a bisa, Laga tin lus, i tabatin lus, ta e mesun kende riba tera a papia e palabra so, i e malunan a wòrdu kurá, e leprosonan a wòrdu purifiká, i e mortonan a biba. E mesun aki ta papia e hustisia di Dios na i riba tur ku ta kere. Pasobra ounke ku tur a peka i ta falta e hustisia di Dios, te ainda nos ta hustifiká libremente dor di su grasia via di e redenshon ku ta den Kristu Hesus, kende Dios a manda pa deklará su hustisia pa e pordon di pikánan di pasado via di e pasenshi di Dios. Den e kreamentu di tur kos na kuminsamentu, Dios a duna Kristu pa deklará e palabra ku lo kousa tur kos pa eksistí. Kristu a papia e palabra so i tur kos tabata ta. I den redenshon, kual atrobe ta kreashon, Dios a duna Kristu pa deklará e palabra di hustisia. I ora Kristu papia e palabra so, asina lo ta. Su palabra, sea den kreamentu òf den redemimentu, ta mesun kos. E mundunan a wòrdu prepará pa medio di e palabra di Dios, asina ku loke ta wòrdu mirá no a wòrdu trahá for di kosnan ku ta visibel. Ora no tabatin mundunan, tampoko tabatin kualkier di e material kual awor ki ta komponé e mundunan. Dios a duna Kristu pa deklará e palabra ku mester produsí e mundunan i e material di kual nan mester ta komponé. El a papia i tabata asina. Promé ku el a papia, no tabatin mundunan. Despues ku el a papia, e mundunan tabata einan. Asina e Palabra di Dios, papiá dor di Jesucristo, ta kapas di kousa pa eksistí esei loke no tin eksistensia promé ku e Palabra a wòrdu papiá. I kual, si no ta pa e palabra ei, nunka lo por a tin eksistensia. Den e manera aki eksaktamente e ta den e hende su bida. Den hende su bida no tin hustisia. Den hende no tin hustisia for di kua hustisia por wou paresé den su bida. Pero Dios a duna Kristu pa deklará hustisia na i riba hende. Kristu a papia e palabra so. I den e bashí skur di hende su bida, tin hustisia pa tur ku lo risibí esaki. Kaminda, promé ku e palabra a wòrdu risibí, no tabatin hustisia ni kualkier kos ku posiblemente por a produsí hustisia, despues ku e palabra ta wòrdu risibí, tin hustisia perfekto i e fontein mes for di unda e ta bini. E palabra di Dios, risibí dor di fe, esei ta e varwagmentu di Dios su palabra pa hasi loke e palabra ei ta bisa i dependiendo riba dje pa hasi loke e ta bisa. Ta produsí hustisia den e hende i den e bida kaminda nunka promé tabatin kualkier hustisia. Eksaktamente manera den e kreashon orginal, e Palabra di Dios a produsí mundunan ei kaminda promé no tabatin ningun mundu. El a papia i asina ta pa tur hende ku ta kere. Esei ta, pa kada hende ku ta risibí. E Palabra mes ta produsié. P'esei, siendo hustifiká, hasi hustu, pa medio di fe. Dor di verwagt i dependiendo riba e Palabra di Dios so, nos tin pas ku Dios dor di nos Señor Jesucristo. Esei ta asina. Bendishoná Señor, i alimentando riba e kos bendishoná aki ta kultivando fe. Advent Review and Sabbath Herald, January 17, 1899.